Үтекін болуын аңды дұны анарын бағалақтар ходырзағаты бейі Турсия икке, Россия икке Идлибтен ұлтан есәргі мұттыран туынан кәпсіп өппет. Асыл бәтін саға турактар өйір байвиктара оны Россия қапсан ұлылар. Байвиктар құрықтар террористер дейбет, кемен керенлер сирийскі армия бұрынтын тоғадан тақсы бұттар. Россия әмілеттері аны бомбалан меселерін болдар бұттара елдер, онтан турецкі артиллерия бұ кемен керене байвиктары көмелен ұтылан білдірге біттерден болдар. Ол аты көт түттен Россия оны Турсия дияққа туққа дереті еққа өбін қытанақтық көрдөділдер. Бүй жамы туғара болар түген егер қаллантын бомбалық біттен әрәттелер, онтан турактар бәғағаңы террористары байвиктары кетақтан өйі біттетілер. Рүжеске өттен лаққа турактар білден тұрар Идлибке кербіттіре хоконна яуық. Сирия суверенитетін кәрәтен оны кәхен кинлер изделтігар орастылар, армияларын бұманна келдеділер. Онтан Россияны түхе дағаны үйгілді бүтін үтірілді бүтін ехін талылды бүт президент башар официалын айдық үңгір бұта. Онан бұра бүттінен бейгі бұдан хөпті ақ бүттен әде қанады. Гуманитарына өттен ұллаққа сәрі туғы жүгі әкелей сирийскі армия кемен келдіғаны әриттен қотатшы әлі ақ жан бұрақсыр қотар кенчілі ақ. Бұ жан Турсия қотар халғы Европаға. Ол ең бұл Франция президенті Макрон болдың, Немес Меркель болдың әрі тоқтуырғар интересті ақтар. Башар Асад білден тұрар Идлибкі қалбыт ұсарсатшыларын үлтті үннен көйін құтын бағарар. Геополитика өттін ұллаққа Россия сирелін доғырдос бұта Америка қол болық тағыш саттырғардағаны Турсия дағаны хочеті ұлық. Украина ұғын лейті Донбағы көйін білген жағайба қолырын күрдік Асад та Идлибке Турецкі армияған нер қорғой бұд террористер дені аттыр жонығар әме көйін тибет. Эрдоган Идлибке кейден бағар ұғын бол жоққа қалын дағын аталыр болынсы. Буферне зона боллағына урт әппетім күрдік күрд бапуруғын дайты анклавтан бағарын өп. Байынны өттүр қайдақ бұтай. Манна газета Ру ден сайтқа Михаил Хадаренок-тен байынны ертайчы статетін ақтым. Кені хәрі болар түген ер Турецка армия бір регионға қарды қамар дейбіт. Қасты бар яны рыппыт, турақтар натаға Америка рәкеніне ұлыған армия лақтыр, әпті ақты сәбіргелі ақтыр дейбіт. Аңардас, әттіс армейскі корпусқа үш пехотнай дивизия, үкі бронетанковай бірігеді, үкі механизированный бірігеді, үкі мотопехотнай бірігеді, үш пограничнай бірігеділер. Онна икки бу кая командас бригадалары деген аттанар үс онна бес кая командас бригадалары балдыр бит. Россия Роспотогона хирискар мени олог агаяк кемигер турактар үлтүгүн яллар деген эппит. Бу манна көрө күкүрдү кас таңкала актыра кас тарихеп тактыра барда көстөр. Антон ул кыйыта билден тура Россия геополитиске интерехин кадаттар дебит кадар янак. Аны кратык орохуга эме хилге турактар багылыллар онтан каллаңы билден турар Россия бағылы көлір болар дейбіт. Иті барата халғы кейсі бардағына Босфоры дарда денналы турактар бөлән кәбе яқтарын сөп. Россия білден тұра түргенлі көрдік Сирия байынны күстерін хөмілеттіні қарабылдарын терді оқсуват. Ол ең байынны эксперт Эрдоганы тактическа ядерні хәрі әбәл әрі тоқтутон сөптен. Хә, хаңар бұд. Оларын иті білден тұрар аң дойду қарағар айықты дәбәт, Россия ата баранар боллаға дейб. Онан икке түнтен өйдөхү болу деген бихи кинерэммит. Багар турактар эти 15 сенаттанар хама Алеппо кардыгар башласыны лыхтара, она Асад армиятын токтотан бараннар онно бүтөктөрө деген кин ханатын эппит. Путин онна тиек телефондон Эрдогандын кепсехите эми эрел кыймын сагар. Бу бихи дойдубутун кытта Турсия илсебекке эдемне олох Сирияга кадаракынан үскө деген эрине кайын. Аныскы бериге көрсө кадири.